apot থাকে lahlo je AK news mate Agustin kam sa labang so a news long ke klang a channel long ke klang pon je solar project 18,000 labang so along le ang kang along CM sar EM MLA local MAC atum adon arap atum si amen ke tham jun FC compensation labang so ka chapalong di si kadong reclaim lapen national highway along sidame la son si ke claim usi labang so akoy nangiti lasi labang so akoy nangiti long nilitum klardak nang thandi lo pahlo je 18,000 solar project a area long ana bangke nilitum APDCL afan land allotment pidet benefit ke badu afanta ladang bangke long lia pota kipi ponji alam tawe lapen ke a proposal do usape nitum kipi ponji kamat tawe lapen ke soni alam mangalapano lapen holadat along lia pota ke to tang atum an sitame labang so along lia bangke APDCL afan si pitang developot labang so pitang der benefit ilitum aja ke miadi pota ke do tado hola 18,000 bitha salu labang so arlo long ke hola dak local MEC ake hai long phal changru nili kolik lo surjo long phal alang li sitame 300 bighas do tanata for the greater interest of Karbi Anglong lapen ke ilitum revenue aning kanwang ta ilitum isya percentage konsila phan labang so solar dotik ke long pon bompo usi suryo long phal hai sitame 300 bighas sitame lada bangke 300 bighas sitame lada bangke alang lita labang so solar project apansi lada pipon der lasi labang so akoy nang ipiyabang lake ahok kali lasi nilitum penap dik angbong AK a channel afan AK news afan labang so bangke Kalbenglong autonomous council akin pen defamation case pipon to lapen ke ladak akoy ki pipon to bangke je national highway four lane nani EM tao MLA tao CM atum kadok wes ilong le potata chikuriatri nonanta along le ahem tu vek atum bangke poisa long pon pelang kusi ladak news channel long de tipo lasi nangli tumphan nang pechidi danglo je section 1 dan section 7 hu lahorijan dimapuran ladak bangke kuti pharo phora pli 504.94 crores labang so project labang so ang bong pen long le hem thu vek atuke 495 crores .61 labang so tangka ke long etlo noda bangke kipi ponpe ahina bangke matro 8 crores 88 vet 8 crores 88 lakhs vet te konasi ladake land compensation ta ahok pet ahem putum kelong lepu akoy nang ipipon lasi nang litum ta nang litum ahin pe nang prichinia bang kelapan lo je 888 crores kipipon un edat ate bang ajang Guwahati long high court long asabo case do ko ajoy ni si labang so 8 crores 88 lakhs atangka bang ipipon un edalo lapen 98.23% la foreign land compensation ke PLO la sitowar kadong wi anta ilitum kacheleng kadong wi tanang litum keklong la si la son news channel lo la son Karbi Anglong autonomous council CM Sarapan Niliphan MLA Pan la penitum a colleagues pan la son akoy nang ipipon nilitum mahinpen defamation case abang ke pipon ini Karbi dalang sa itelang hala abisin kamsa sa model village lagi alang metang along le patadu bojoni kolong test period pula so tak alitum pandong ciri ne kan ciri Agustin Kramsa village along alang li Guwahati High Court si case kitidam je Karbi Anglong autonomous council afansi case kipi ye
nilong leke lake forest kadi ne pota 2020 case kipida lasi high court pen Karbi Anglong Autonomous Council apan lunang palilo laso ateng pen nilitum nilimitang lo high power committee chairman bante lasi nilitum revenue department lapen forest department pen committee seng konsi Agustin kram sa along lialong nilitum patay hinilo survey kedam lapen survey kedam pen kelong dam kelapahan lo 336 bighas angbong pen 36 bighas si la land revenue rent kapuri lapen 300 bighas abang la ke forest land si kapuri lapen Agustin ram sa amethang ahem along mata la ke forest along si kapuri forest angkang along si kapuri lapen 36 bighas abang ta nilitum ing sir pameka ing chap pameka pen lang pameka la 36 bighas abang ta alang ke duplicate potasi lage kacheselam lapen ke council order ta ave lapen ke land advisory board labangso a meeting tende labangso proposal kadok ke bang ta ave lapen council order ta ave la sila 36 bighas ta lake duplicate potasi nilitum record lang pameka pen teklong lasi high court afan nilitum report piadlo non high court penyong si lo ke banglo pulon tante alang hem pen chenglok kadok be bangke nitum Karbi Anglong Autonomous Council pen bangke lake eviction bangke den convect Acha sa ani silom la forest department pen la di kere la non ku dan lot la ku lo kabong lo asulom ta survey dam do kasi asul survey di pinu dam ni la forest dia beda no la dan lo kabong tu mati forest department ta chikeda forest department pen competence oh made non central government pen isi lo nang kapamido je made tribal atum kedo bari matumana bang jong si notified forest area lo ulo te da forest kaite te ating te alang nitum arong lapen alang nitum adon aphai kador wisidame Ministry of Environment and Forest alo labang so amen chepali tunang lapen non tribal tumlo tangde 3 generation on the 75 years ke dua tumsi ladang bangge dolong chot forest ke labang so sarvi Ero kan ero halak. Dulang cukup. Dulang mah kali dulang mah.